Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Енри паянхи актуаллӑ хыпарсем наци телерадиокомпанийӗн черетлӗ республика кӑларӑмӗнче. Тӳрӗ эфирта Алексей Иванов. Хӑтлӑ та таса шкул, ҫутӑ классем. Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ тӑваттӑмӗш шкулта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхӑн илемне пир ҫине куҫараҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Турханта 11-мӗш хут иртекен коколь пленэрӗ вӗҫленчӗ. Ӑс-тӑна ҫирӗплетет, шухӑшлава хӑвӑртлатать. Пӗтӗм тӗнчери шахмат кунне Чӑваш Енре те анлӑн паллӑ турӗҫ. Вӗсемшӗн малашне пур ҫул та уҫӑ. Патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗнчен паян ҫырала яхӑн студент вӗренсе тухрӗ. Яш-кӗрӗме республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Тинех пӑлхануллӑ экзаменсем хыҫра юлнӑ. Ир-ирех лекцисене те васкамалла мар. Халӗ вара ӗнерхи студентсемшӗн пурнӑҫра ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Малалла вӗренме е ӗҫлеме вырнаҫмалла. Ҫулсерен патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗнчен вӗренсе тухакансен 70 проценчӗ патшалӑх тытӑмне ӗҫлеме каять. Нумайӑшӗ аслӑ шкулта вӗреннӗ май тӳрех иккӗмӗш пӗлӳ илнӗ. Яшсемпе хӗрсем куҫаруҫӑ ӗҫне те ӑша хывнӑ, ют чӗлхесемпе калаҫма вӗреннӗ. Паян только вырӑс чӗлхине кӑна мар, госслужбӑра ӗҫлеме акӑлчан чӗлхине, нимӗҫ чӗлхине, пирӗн глава республики калан пек корейский язык та пӗлмелле. Китаецсемпе те пирӗн республикӑра питӗ ҫын пек ҫывӑх хутшӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене аслӑ шкултан вӗренсе тухнине ӗнентерекен диплом парса чысларӗ. Патшалӑх тытӑмӗ ӑста кадрсене кӗтнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене хурав тупма пулӑшасси пирӗн тивӗҫ. Иртнӗ эрнере Чӑваш Ен наци телерадиокомпани редакцине Йӗпреҫсем шӑнкӑравласа тухнӑччӗ. Хваттерсене пахалӑхсӑр шывпа тивӗҫтернине пӗлтернӗччӗ. Тутӑх шӑрши саракан таса мар шыва ӗҫме те, унпа кӗпе-йӗм ҫума та шикленекен ҫынсен ыйтӑвне пирӗн корреспондент Мальвина Петрова тӗпчерӗ. Ҫӗртмен вуниккӗмӗшӗнче ҫутатса панӑ лару-тӑрӑва эпир тишкерсех тӑратпӑр. Социаллӑ тетелсенче ырӑ хыпар асӑрхарӑмӑр. Ура! Йӗпреҫре тинех таса шыв пачӗҫ. Ҫак лару-тӑрӑва тӳрлетме тӑрӑшнисене пурне те тав. Водоканал директорӗ каланӑ тӑрӑх, резервуарсене ҫуса тасатнӑ. Пурне те пысӑк тав. Ҫавӑн пекех телевидени те. Кунпа ӗҫ вӗҫленмест-ха. Унсӑрӑн каллех сарӑ шыв юхса кайма пултарать. Ку ыйтӑва эпир малалла та сӑнасах тӑрӑпӑр, халӗ ытти хыпарсем пирки. Канаш хулин малашне ҫӗнӗ герб пулӗ. Ӑна суйласа ҫирӗплетесси сакӑр ҫула тӑсӑлса кайнӑ. Хӑш-пӗр депутатсем 76-мӗш ҫулта пулнӑ герба хӑварасшӑн пулнӑ. Анчах та вӑл хальхи геральдика саккунӗсене пӑхӑнса тӑмасть иккен. Вирлӗ тавлашу хыҫҫӑн ӗлӗкхи символа аса илтерекеннине шутласа кӑларнӑ. Хальхин варринче чукун ҫул эмблеми вырӑнне кӗмӗл ҫунатлӑ бизант, ултӑ аяклӑ фигура вырӑнне ылтӑнран тунӑ шӑллӑ арман. Ҫӳлти сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑрсем вара Канаш Чӑваш Республикинче вырнаҫнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ символӑн авторӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ӳнерҫӗ Вадим Шипунов. Халӗ документсене Питӗр хулинчи патшалӑхӑн геральдика регистрне шута илме ярӗҫ. Ҫак кунсенче Алексей Кокель ячӗллӗ 11-мӗш пленэр вӗҫленчӗ. Вӑл ҫулсеренех ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ вырӑнта Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче иртет. Пултаруллӑ сӑрӑ ӑстисен пӗтӗмлетӳ куравӗ вара Шупашкарти ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Унта эпир те пулса куртӑмӑр. Йӗркелес тесе нумай тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа ӑсталӑх уявне кӳршӗлле ҫӗршывран ҫулсерен темиҫе ӳнерҫӗ килсе ҫӳрет. Валентина Качина пирӗн тӑрӑхра пӗрремӗш хут. Такое ощущение даже, что я не работала, отдохнула. Мана кунта ӗҫленӗ пек те туйӑнмарӗ. Эпӗ чӑннипех те кантӑм, ҫав вӑхӑтрах нумай ӳкернӗ. Манӑн кунта икӗ ӗҫ. Пӗри «Ҫумӑр умӗн» ятлӑ, тепри «Лупашка». Эпир килнӗ ҫӗре ҫумӑр пӗтнӗччӗ. Ялти урамсенче лупашкасем. Мана вӗсем ҫав тери хитре пек туйӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсене ӳкерме шутларӑм. А когда мы в Тарханы приехали... Турхана ҫитсен эпӗ чӑн малтанах ялпа утса тухрӑм, тавралӑха сӑнарӑм. Чӑннипех те кашни килтех ӗҫ вӗресе тӑрать. Хам халӑхпа танлаштаратӑп та Беларуҫ халӑхӗ те, чӑваш халӑхӗ те пӗр пек ӗҫченнине куртӑм. Ҫыннисем те ҫав тери кӑмӑллӑ. Кам тӑпӑрчӑ илсе килсе ҫитерет, кам ҫырла. Ҫав тери килӗшрӗ. Тавралӑхӗ вара калама ҫук хитре. Ҫавӑнпа та пленэр ырӑ туйӑмсем кӑна хӑварчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ курава тӑратнӑ ӗҫсене пӑхса ҫаврӑннӑ май пленэра пуҫтарӑннисене тав сӑмахӗ каларӗ. Чӑваш ялӗн пурнӑҫне тӗлӗнмелле хитре кӑтартнине палӑртрӗ вӑл. Пӗтӗмпе вара 11 ҫулта 120 ытла ӳнерҫӗ Турхан ялӗнче пулнӑ. Раҫҫей, Украина, Беларуҫ ӳкерӳҫисем пӗтӗмпе 1000 ытла ӗҫ хатӗрленӗ. Пленэр вӑл туслӑх кӗперӗ пулса тӑчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пленэра тӗрлӗ тӗнчерен, Раҫҫей ҫӗршывӗнчи тӗрлӗ наци регионӗсенчен пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗлӗнсе кайнӑ. Мӗнле ку халӑх теҫҫӗ. Сӑпайлӑ, типтерлӗ, питӗ культура енчен питӗ аталаннӑ теҫҫӗ. И, паллах ӗнтӗ, ку тепӗр хут калатӑп, пирӗн чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнчене кӑтартни пулать. Кашни ҫулах пленэра мӗн те пулин ҫӗннине кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал, тӗслӗхрен, пултарулӑх лаҫҫине Патӑрьелӗнчи ӳнер шкулӗнче вӗренекен ҫамрӑк ӑстасем пӗрремӗш хут хутшӑнчӗҫ. Вӗсем те аслисемпе танах хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ӗнер эпир Турхан ялӗнчен те Кокель пленэрне хупрӑмӑр савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура. Вара мана хама илес пулсассӑн ӗнтӗ питӗ-питӗ савӑнтарчӗҫ шӑпах ӗнтӗ ачасен ӗҫӗсем. Ачасен ӗҫӗсем. Вӗсем тӗрлӗ ялсенчен, пӗтӗм Патӑрьел районӗнчен тӗрлӗ ялсенчен пултаруллӑ ачасене пуҫтарса пирӗн паллӑ педагогсем вӗрентеҫҫӗ ӳнер ӗҫне. Вӗсен ӗҫӗсене аккун пек хакланӑ пулӑттӑм. Ним чухлӗ те кая мар профессиллӗ ӳнерҫӗсенчен илес пулсассӑн. Пленэр ӗҫне пӗтӗмлетнӗ май тепӗр ырӑ хыпар та паллӑ пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ӳнер музейӗ уҫӑлӗ. Ӑна йӗркелеме 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа та малашне Пӗтӗм тӗнчери Кокель ячӗллӗ пленэра хутшӑнакансен ӗҫӗсен куравне Алексей Кокелӗн тӑван ялӗнче те йӗркелеме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ тӑваттӑмӗш музыка шкулне хальхинчен ытларах ача ҫӳреме пуҫлӗ. Пӗлтӗр пӗлӳ ҫуртне хушма лаптӑксем уйӑрса панӑ. Халӗ унта юсав пырать. Ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсем пирки тата ачасене мӗн ҫӗнни кӗтни ҫинчен Елизавета Зайцева корреспондент каласа парать. Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулне Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗмпе 400 ытла ача. Пӳлӗмсенче тӑвӑр, хӑшӗ-пӗринче чӳрече те пулман. Пӳлӗмсем ҫитменрен педагогсемпе ачасем канмалли кунсенче те музыка шкулне ҫӳренӗ. Халӗ йывӑрлӑхран тухмалли ҫул шыраса тупнӑ. Тӗп хула администрацийӗ музыка шкулне 500 тӑваткал метрлӑ хушма ҫурт уйӑрса панӑ. Вӑл юнашарах вырнаҫнӑ. Унччен унта физкультурӑпа спорт министерствин хушма пулӑшу паракан пӳлӗмӗсем пулнӑ. Савӑнмалли сӑлтавӗ татах та пур. Нумаях пулмасть Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗ Раҫҫейри ача-пӑчан чи лайӑх 50 ӳнер шкулӗсен йышне кӗнӗ. Шкулта ӑшӑ паракан тытӑма юсаса ҫӗнетнӗ, урайне ҫӗнӗрен сарнӑ, пӳлӗмсене ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Юсав ӗҫӗсем кунта тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пыраҫҫӗ. Халӗ строительсем ҫурт тӑррине, акт залӗпе фойене ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗвӗ-ҫемӗ ӑстисене тепӗр парне кӗтет. Пӗлӳ ҫуртӗнче музыка инструменчӗсене ҫӗнетӗҫ. Кӑҫал хулара тата тепӗр 14 культура учрежденине юсама палӑртнӑ. Пур ӗҫсене тума Шупашкар хысни 32 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сабина Вишневская, Андрей Шоклев. Тӗп хуламӑр ҫуралнӑ кунӗ умӗн Шупашкар сувенирӗ конкурс иртет. Унта алӑстисем ҫеҫ мар, усламҫӑсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Конкурса Шупашкар хула администрацийӗ тата Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палатин союзӗ йӗркелет. Ал ӗҫӗсене ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Сувенирсен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑмалла. Вӗсене кирек мӗнле материалран та ӑсталама юрать. Конкурса хутшӑнаканӑн ал ӗҫӗн хакне те кӑтартмалла. Чи лайӑх ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене укҫан чыслӗҫ. Пӗрремӗш вырӑншӑн 30 пин, иккӗмӗш вырӑншӑн 15 пин, виҫҫӗмӗш вырӑншӑн 10 пин тенкӗ парӗҫ. Шупашкарӑн чи илемлӗ вырӑнӗ Атӑл хӗрри ҫӗнелсе те хитреленсе пырать. Анлӑлатнӑ Атӑл хӗрринче вырӑн пурин валли те ҫитет. Паян кунта велосипедпа ярӑнакансем тата ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне пачах кансӗрлемеҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта хитре те пысӑк алӑксем туса лартрӗҫ. Халӗ вара унӑн стенисене барельефпа капӑрлатнӑ. Ҫумӑр ҫуса тӑни ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме паман. Ҫавӑнпа та вӑл уйӑха тӑсӑлса кайнӑ. Барельефа мӗнрен туса илемлетнине тӗплӗнрех унӑн авторӗ Андрей Молоков каласа кӑтартрӗ. Барельеф сделан. Барельефа эпир бетонран турӑмӑр. Шалти шӑнӑрне сеткӑпа арматурӑран ӑсталанӑ. Шывпа нӳрре тутӑхасран ятарлӑ материалсемпе усӑ куртӑмӑр. Ҫиелтен вара тӗксӗм лакпа сӑрларӑмӑр. Ку барельефа нумай ҫула упраса хӑварма пулӑшать. Ӳкерчӗкре автор Ар тата Введенски мӑнастирӗсене сӑнланӑ. Ҫавӑн пекех Шупашкарӑн авалхи ҫыннисене те курма пулать кунта. Барельеф тӗпрен илсен пӗтӗмпех чӑвашӑн авалхи историйӗпе ҫыхӑнса тӑрать. В ходе Паллах, кашнийӗн хӑйӗн ячӗ пур. Ку калӑпӑр чӑваш пики Нарспи, хитре чӑваш тумӗпе утать. Вӗсем пурте Никольски чиркӗвӗ умӗнче тӑраҫҫӗ. Халӗ вара чиркӳ ку вырӑнта ҫук. Хальлӗхе Шупашкарти Атӑл хӗррине хӑтлӑх кӗртес ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Скульпторсемпе архитекторсем татах та ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Олег Якимов. Паян Пӗтӗм тӗнчери шахмат кунӗ. Уява ҫӗршывсен хушшинчи шахмат федерацийӗ 1924 ҫулта ҫирӗплетнӗ. Анчах та 60-мӗш ҫулсенче ҫеҫ анлӑн паллӑ тума тытӑннӑ. Шупашкарта ачасене аталантаракан пӗр центрти ҫамрӑк шахматистсем хӑйсен уявне мӗнле ирттерни ҫинчен Алена Алексеева каласа кӑтартать. Шахмат вӑййи темиҫе пин ҫул каялла пуҫланса кайнӑ. Пирӗн ҫӗршывра вӑл 9-мӗш-10-мӗш ӗмӗрсенче ҫитнӗ. Ун чухне ҫак вӑййа 18 ҫул тултарсан кӑна выляма пуҫланӑ. Халӗ вара тренерсем каланӑ тӑрӑх ачасене 3 ҫул тултарсанах шахмат хӑмипе паллаштармалла. Анчах пурин те сапӑр ҫитмест. Ҫавӑнпа кружоксене ытларах 4-5 ҫул тултарнисене илсе килеҫҫӗ. Пӗчӗккисен ушкӑнне ертсе пыракан Дмитрий Фадеев ачаран еплерех шахматист пуласси пӗрремӗш утӑмсенченех паллӑ тет. Хӑвӑрт вылять-и вӑл, майӗпен-и, тапӑнать-и е сыхлать-и, ҫын вара пурнӑҫра та хӑйне ҫавӑн евӗр тыткалать. Шӑпӑрлансене выляни те мар, ытларах тантӑшсемпе пӗрле вӗренни килӗшет. Темиҫе уйӑхран вӗсен куҫӗсем йӑлтӑртатма тытӑнаҫҫӗ. Вӑйӑ вӗсене хавхалантарсах ярать. Тӗслӗхрен, Алеша Федоров шкула кайичченех шахмат кружокне ҫӳреме пуҫланӑ. Пӗрремӗш класра чухне юлташӗсене те илӗртме пултарнӑ. Халӗ пӗрле вӗренекенсем пиллӗкӗн ҫӳреҫҫӗ кунта. Ҫак шахматистсем ҫамрӑк пулсан та лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Егор Герасимов темиҫе хут республика шайӗнче малалла тухма пултарнӑ. Я начал 3 или 4 года назад. Эпӗ шахмат кружокне 3-4 ҫул каялла ҫӳреме тытӑннӑ. Мана кунта пӗрмай шутлани килӗшет. Больше всего в шахматах мне нравится. Ытларах мана ӑмӑртусене ҫӳрени килӗшет. Вӑйӑ пынӑ вӑхӑтра кам ҫӗнтерессе пӗлместӗн. Мала тухакан ятне илтме питӗ кӑсӑклӑ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, шахмат кружокне ҫӳрени питӗ пулӑшать. Вӗсем шкулта лайӑхрах вӗренме тытӑнаҫҫӗ тата ытти кружоксене те ҫӳреме ӗлкӗреҫҫӗ. Манӑн внук Алеша ултӑ ҫул тултарсассӑн ҫӳреме пуҫларӗ шахматла выляма вӗренме. Фадеев Дмитрий Валерьянович тӑрӑшнипе шахматла выляма часах вӗренчӗ. Тата ҫак ҫулталӑк та ҫурӑ хушшинче, ҫулталӑк ҫурӑ хушшинче турнирсенче хутшӑнса призовой вырӑнсем те йышӑнма тивӗҫлӗ пулчӗ. Шахматла вылякансен йышӗ кашни ҫулах хутшӑнса пырать. Шупашкарта акӑ 9 ҫула ҫитменнисен ӑмӑртӑвӗнче 90 ытла ача хутшӑнчӗ. Халӗ кружоксене ҫӳренисӗр пуҫне килти компьютерпа тупӑшса ӑсталӑха ӳстерме пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Олег Якимов. Анапа хулинче Раҫҫейри професси пӗрлӗхӗсен ушкӑнӗсем волейбол выляса ӑмӑртрӗҫ. Ҫамрӑк ӳсӗмри тупӑшӑва пурӗ сакӑр команда хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин чысне Шупашкарти 61-мӗш шкул хӳтӗлерӗ. Вӗсем республикӑри шкулсен шайӗнчи чи ӑста волейболистсем. Халӗ вара Раҫҫейри ӑмӑртусенчен те пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем 17 ҫултан та иртмен-ха. Волейбол ҫак каччӑсемшӗн киленӗҫ кӑна мар, пысӑк спорт шайӗнчех. Вуннӑмӗш номерпе вылякан Максим Павлов 5 ҫулта чухнех хӑйӗн пуласлӑхне волейболпа ҫыхӑнтарма шутланӑ. Урамри ачасемпе пионерболла тата волейболла вылянӑ хушӑра вӑл чӑн-чӑн профессионал пекех питӗ яваплӑ та тӑрӑшуллӑ пулнипе палӑрӑнса тӑнӑ. Максим хулари чи вӑйлӑ командӑн пайташӗ. Играть в команде. Командӑра выляма мана питӗ килӗшет. Эпир пӗр пысӑк ҫемье пекех. Нумай хатӗрленни кӑлӑха пулмарӗ. Анчах та ҫӑмӑл пулнӑ тесе те калаймастӑп. Кашни ӑмӑртура хӗрӳ кӗрешӳ пулнӑ. Тупӑшӑва Ставрополь енчи, Тулӑри, Мускаври, Воронежри, Челябинскри тата Минск хулин командисем хутшӑннӑ. Шупашкарсем пурне те хыҫа хӑварса пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗшӗнче – белоруссемпе Челябинск ҫамрӑкӗсем. Сӑмах май, пирӗн команда ҫак ӑмӑртура пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Елена Смирнова тренер ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫамрӑк спортсменсем питӗ тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Вӑй хуни вара сая кайман.